Manje ke sesiyabuka ke lapha ke eBhayibhelini kusisesiguqukile manje. Uma siguquka kukhona letinto uNkulunkulu langatidzingi empilweni yami nempilweni yakho, usitilahle. Akunendzaba kusungenta eni mhlambe, the best you can of whatever you do, kodwa uthi loku langakufuni empilweni yami kithi sonke akuhohloke. Lapha siyabonga kukhulunywa ngaKristu, lelibeka kahle iBhayibheli ukuthi nguye lotasikhipha kulenhlupheko lesikuyo, ngoba uma sihamba ngalendlela lenzala ngalenyama impela sisendleleni leya ekubhubheni. Uthi ke asilahle loku langakufuni kanjalo. Kunetindlela uNkulunkulu latibekele lapha eBhayibhelini, lapha akhomba khona ukuthi lapha ngiyakufuna, loku angifuni. Uthi ke yethembeka kuloko ukulahle. Akusiko ukuthi uyakugcina, uthi yethembeka ukulahle. Bake bakhuluma lapha ukuthi indlela lengiyo ukuthi umethembe yena bese uyalahla, uyasusa, uyaqina kuye. Siyambonga kuNkulunkulu kanjalo singakafunzi nje umbhalo. Lapha sitawufundza sibukete ngoba uNkulunkulu uyasakha. Sibukete nje lokho ukuthi usakha kanjani kusisilungele umsebenzi wakhe, ngoba funeka silungele umsebenzi wakhe. Asikabitelwa nje kuphela ukuthi siyawuhlala la. Uthi asiphume sibe masoja lesitawubita abantu bangene embusweni kaNkulunkulu ngalokuphelele, ngenhlitiyo lemhlophe lanembeza lomhlophe nangokukholwa inkosi uJesu Kristu ngalokuphelele, ngalokuqinisile. Ngaleyo ndlela singena embusweni kaNkulunkulu. Silahlile letinto. Sitawubuketa lokusho umpostoli Paul nje lapha encwadzini yakhe yesithathu. Ngicela nje monya ngifundzele khona lapho Colossians chapter 3. Sawuhamba sithinza nje tigaba ngoba sawuthinza la uNkulunkulu kukhona la kufuni enyameni yami, kukhona la ngakufuni enyameni yakho, kukhona la kubheke ukuthi kumile kube tithelo kuwe kanjalo, kube tithelo kubonakale ukuthi kukhona lokwentekile lapha. Ngithinzile lokuthi sesihlabele sesende konke lokho. It's beautiful, kuyasakha emoyeni. Kodwa uyamemeta lo mbhalo umpostoli Paul, memeta inzuzo lekhona kuKristu, njengoba sesihlabele lapha kaningi sisakusho lokho. Uthi asifune tinto tasezulwini, asifune tinto tasezulwini leni, ngoba lo Kristu lesikhuluma ngaye la ukhona kuyise. Kungako masibuka ezulwini, hayi kubuka nje phese, uma sifisa lokho lokudumisa uNkulunkulu, lakujabulelako uNkulunkulu, asibeke amehlo ethu kuloko lakushoko lapha ezulwini. Ngani? Ngoba masiphendukile siyangena sihlale naye uNkulunkulu. What a great privilege lokuthi uhleti naNkulunkulu, uhamba nje, you are special. Ngani? Ngoba lo Kristu ulapha kuyise, nawe kanjalo ufuna kona lokho, uhleli naye, uyasenda sifune letinto letinjalo. Kodwa ke kunemkhuba lesebaleka kona lapha ukuthi esikhatsini lesinye uyakhanza lo muntu omdzala satende. Imbongolo ekutheni sesigibele kuye noma yena ugibele kithi kusisente takhe tindlela. Uthi ke uNkulunkulu asifune letintfo letilapha ngoba lo Kristu esikhuluma ngaye ukhona laphana. Ku number 2 usilempilo yami neyakho ifihlekile kuNkulunkulu kanye naye. Kuyinjabulo lenkulu nje kwathi ukuthi uhamba usidalwa lesisha lesinaNkulunkulu longenako kubhubha lona kuphila lokuphakade, everlasting life ilapha kuye. Kungako funa sifise ngayo yonke indlela ekutheni sifune letintfo letilapha ezulwini ngoba lempilo yethu ifihlekile kuNkulunkulu kanye naKristu nathi ilapha kuye. Lokho ke kufuna kukholwa lokuqinisile ukuthi nembala lo Kristu uyaphila kimi, lo Kristu uyinkosi, impilo yami ifihlekile lapha kuye. That is a great joy that you have. Uhamba nje, you are special, unayo le everlasting life ngoba ukhona uNkulunkulu, ifihlekile le mpilo yakho kuye. Kuyathuthuta kakhulu. Kungako nje sihlabela labo leti lama chorus la simemeda ngoba ngilokusetama kufuna ukuthi sihlale naye permanently, kubethe lento lesidisturbako kusimathe sifika laphana ke. Kuthiwa ke unetinto letitsite letiphathamisako ekuhambeni kwethu uma siya kuNkulunkulu. Uthi ke leto tinto ngeke ngibe ngitibala, uthi ke atihohloke tiphele, ube neqiniso ekutheni impilo yakho ihlantekile. Kanjalo kuhlanteka kusho ukuthi uhamba etinyathelweni taNkulunkulu ngayo yonke indlela. Ngaleyo ndlela uba nokuphila lokuphakade because we worship an everlasting God. Akafa, akanako kubhubha. Kuloku ume njalo, kungako sikuye, kungayo sasinikela kuye. Hayi ukuthi impilo yethu iphelele nje emoyeni, kodwa sasinikela yena ubhekile mina nawe ekutheni ngihambe ngalokufanele yena Kristu in all ways. Sihambe ngalokufanele yena, sihambe ngalokufanele lubito lwethu ngoba sibitiwe kusibonke lapho labamati Kristu baphindze bamemukela uNkulunkulu. Kuthiwa ke bahlantekile, bangene ekuphileni kwangunaphakade. So ungene lapho iyona ndlela lokuyo, so ungene kuyo uhamba nje. Uthi ke funeka ke sethembeke. Legama lokwethembeka likhulu kakhulu. uNkulunkulu makhetha Jesu Kristu kwakunetinto letiningi setikhona. Uyabona lejaha Joseph selithole intombi ukuthi nangu lohlaba lubhambo lwami, kodwa uNkulunkulu ngekubuka ukuthi kunemsebenzi wamunye laba lababili laba bengakawendi, labangakambulelwa, waenda ukuthi bahlale leso sigaba labahlala kuso sebatawushada manje. I can imagine when I was about to marry my wife. It's not an easy thing ekutheni sengiyatshelwa ngeke usashada naye ngoba khona losokunjalo. Siyambona Josepha anesimo sebuNkulunkulu abeke la kuye uma khuluma lokho wakwemukela ngoba sekusho inkosi nemsindisi ukuthi hayibo Joseph, yebo umoya ongcwele sokubekile lokulapha kuye, kodwa ke qhubeka umshade lo ngoba lokhu lanako esiswini kwaKristu kufakwe ngumoya longcwele kuye, lo lokukhona kuye lo utawutala indvodzana lenguJesu Kristu esihlaba ngayo. Yona ke itawusindzisa bantfu etonweni tabo, etonweni tami, kungisindisa kungikhipha phela ekoneni lokugcilatela inyama yethu ngoba kuyigcilatile nanamuhla nje kuhle kulunguda, kuhle kulunguda ukhanze sowenda tinto leti abnormal wehluleke kusingibanga wenu. Fanele simbite. Asigeze kuloko ngoba siyakholwa nguye, sethembe yena, yena utasinika lamandla akuloko, futhi usinikile lokuthi sibantwana bakhe. Siyambonga ke uNkulunkulu ngaleyo nkonzo lenjalo. Angeke ke ngibale kanjalo, sesinikiwe lamandla, sinawo. Mncane unjani, unikiwe lamandla ekutheni ube ngumntwana wakhe, unike amandla kusi umntwana wakhe noma siphi isimo ubhekana naso, unikiwe lamandla. You can overcome any situation that is there in the name of Jesus, ngoba sanikwa lona lodwa kuthi konke lenikwendako niyakwenda ngaleli bito, niyawubita lona kulidimoni kuyini mbita ngekwesembeka. Angikuthandi lokho Simakade, angikufuni empilweni yami, akukhweshe wethembekile utakukhulula kuloko. Ngihamba nabafana bami ba driver itolo, ngithi asihambe ngale moto la singakambiti Simakade, ayime moto sikhuleke, siyalibita libito lakhe Simakade. Nako sihamba sesiyofika ensoko kanjalo. Lo mfana uyathanda ku speed, bi nathi imoto, oh Simakade sekunjalo, oh sekulula, cha wase kuyaphuma, siyaphumelela. Ngani? Ngoba seliyalethemba leli gama, ngaleli gama la Jesu Kristu siyakhona ukuphumelela. Asisho ukuthi besiclever noma yini, lokumesaba nje ungimaka ungibabe kuthi whatever you do you call for his name, usho njalo bita yena utakwembesa. Asisho ukuthi kuyawuba ngiso sonke isikhathi uNkulunkulu masakulandzile, sangilandzile, kuyakwendeka nje kalula ukhanze ukuthi sengihambile ngilibitile leli gama lakhe kanjalo. Kodwa nje ngijabulisa ukuthi noma kungenteka ngibitile uyangisekela kanjalo. Uyasibitela ke bazalwane ukuthi asihlale kuwe singakakhe, sibe nokwethembeka kuwe, sethembeke kulelifi kusi sihlandiwe ngengati yakhe, ngakho siyaphumelela. Kunengi-ke la kubala kuNkulunkulu lokho sengokwakho nje uyokubuka, ngoba noma uthandaza kukhona, we make prayers sometimes siye endaweni lesithi kuye kufuneka utivule letinto leti kuthi uthini uNkulunkulu ngato kanjalo, uthini ukuthi khulekele ukuthi tikusuke kuwe ugijime uyongena embusweni kaNkulunkulu ngenhlitiyo lehlandekile nangenembeza lomsulwa nangokukholwa lokuqinile kuNkulunkulu. Qinile ukukholwa kwakho kuthi ngempela nguwe letha Jesu emhlabeni lokhona lapho wamnika amandla kusaphumelele lapho esiphambano. Siphambano nje sikhuluma ngaso, siyawunqoba ngaso siphumelele lapho uNkulunkulu. Lapha ke kunemajazi lamabili labalwako la. Kunale jazi leli ledzala leliqotholojana, lelo ke usitshela kahle ngokwethembeka, ulikhweshe alifihlwa, uyaleneka kuye yena uNkulunkulu utaku khulula kuloko. Bese kuthi ke lapha kunelijazi lelisha loyo ngiKristu esimembethe, uthi ke asihambe ngalokufanele yena lasihamba khona njalo lasihamba khona. Sisho Simakade siyahamba la Nkosi yami iba nathi, ngena nathi, ngena nathi ngempela wethembekile, ngoba lisho wethembekile uNkulunkulu utakukhulula kuleso simo leso, ngoba soembethele umuntu lomusha lo nguJesu Kristu kanjalo. Uthi-ke asiqhubeke sitakhe ngamunye ngamunye wethu onke emalanga, hayi ngelilanga lelithithe, uthi-ke onke emalanga. Uyabona umpostoli Paul makhuluma uthi kudzimate kube lilanga lekuphela, kudzimate ngilokhu uyenda lenkonzo, noma ufika leso simo tipholishe uhambe endleleni uneligunya lalinjalo. Uyatibeka ke uNkulunkulu lapha tinto lesifanele. One lo muntu lomusha akube lijazi lakho. Akube lijazi lakho. Ngilona letakushayela umthetho. Kwakho kulalela. Njengoba simbona nangu Josefa lapha. Walalela uNkulunkulu. He obeyed the word of God. He obeyed it. He calls me to do so. Kusike ngimlalele, obey him. Noma kulukhuna kunenzaba ukuthi unemandla kwenta lokuside. Usike lokhu mangikufuna kwende, because he has equipped us ngemandla akhe ukuthi sikwati kumelana naleso simo. UNkulunkulu lasibekile phambi kwethu. Sinengi izinto etibekiwe embe kwethu letifuna kusikhipha esipholweni singene lapha. Sifuna kusikhumula lijazi lelisha lelinguKristu lesembethe lona nalo. Ngoba wonke lotibita ngelibito lakhe usakahambe ngalokufanele kubitwa kwakhe. Uma ungahambi ngalokufanele kuyafanana ukuthi usamile lapha, ngoba nje uyakhuluma bathi sithanda thanda thanda uthanda labantu, uthanda labantu bathanze kanjalo. Usike loyo losaphila angilokalibita leligama kube khona umuntu lomthonzako, usi asisho lokuthi loyo muntu usengaphandle, usesebundimeni ngishona namhlanje kanjalo. Lako ukuthi makukhuleka lokho, khuleka uthi Nkosi ngisithe naletono lengingatati ungithethelele kuso, ngoba ngilesinye leso khanze ukuthi la uyambita Kristu kodwa awuhambi ngetimiso sakhe. Sinesonke lesibita legama lakhe, usiphile lamandla ekuseni sihambe ngalokufanele umbuso wakhe. Siyawungena ngoba yena akafisi ukuthi kubhubhe nama munye umuntu, ufisa sibonke abantu baphenduke etonweni tabo bangene embuseni wakhe permanently. Manje ke inyama ukhanza isendisa lokuningi, ukhanze ukuthi kunebantu lokhanza ukuthi ayikhona yathi omunye umuntu ukemenyanye nje thina lababi nje lesinethe impandla uyakhanza ukuthi hey lekhehla leli hey lekhehla leli kanjalo. uNkulunkulu akathandi ukuthi asilahle letinto, sithembeke ekubitweni kwethu ukuthi sibitiwe bese siyagijima ngalendlela siye siyongena embusweni kaNkulunkulu. Muhle ke uNkulunkulu, ngiyamthanda kakhulu. Noma ulele ukhuluma naye umbethe khulume naye utakululeka ukuthi lokhu akusiko. Uma akweluleka akunenzaba ukuthi elder ula, akunenzaba noma ngibani, kufuneka Allah, he must obey the will of God, ngoba uNkulunkulu unentsandvo yakhe. Kungako nje makhuluma athi Jesu Kristu anikwati ukukhuleka kahle, nginikhulekele, angikhuleka nifundise ukukhuleka kanjalo. Asho ukuthi intsandvo yakhe kayendiwe emhlabeni njengoba ayenda yena. Iyabida lenkonzo kakhulu, kanti ifanele isebente kanjalo. His will must be done on earth as it is done in heaven. Kanjalo siyawutama ngako konke lokupossible ekukhaleni uNkulunkulu. Ingani usiphile mandla, masibita yena lamandla sawunqoba ngaye, akukho lokunye singanqoma ngako. Ngetama kugwema wena ngamandla akho ukuthi lesimo sengiyasigwema baba, angifuni ngamandla akho leyo. Usiyena ngeligama lenkosi yethu Jesu kuleso simo akubide, angithethelele nakuloku ukhanza ukuthi uma ngithi ngiyamthanda kanti ngisenyanya lomunye, asike yena usesentimeni namhla lokhu utshela mina ngalamanye amagama, usho ukuthi angihambe ngivume ekuseni ngonile, angihambe ngivume ngalokuphelele, uvume kuye akuthethelele. Kungako nje athi Paula asikhuleke njalo njalo, khulekani njalo njalo. Kulokukhuleka kwakho sowuqaphele njengoba sengikhulumile, kukhona tintfo lofuneka nanamhla lokho uthi overcome, nanamhla lokho mine ngitisule kuko. Njalo uNkulunkulu umbitha Nkosi kukhona lokufihlekile Nkosi yami bengakubona mina ngithethelele nakuloko ngithethelele nakuloko ngoba ikhona lengoma lethi ngiyawungena embusweni kaNkulunkulu lengoma ikhuluma kanje manje iyaphuma umkhulu lengoma iyakhoma ithi kungabantoni na ezongibamba la ngifuna inhliziyo emhlophe ithe ngokuba uyabona nje makhuluma ngaphetho athi akafisi usho omunye wethu ayongena ebumnyameni ayongena esogweni enhlitiyweni yakhe somandla unalokuhle ngathi sonke kungakho na indozana kuhlatshelwa ngayo la ikhona sifiso sakhe kusasikhiphe edolweni singene ekuphileni kwaphakathi hlale khona lapho ngoba ngale usho lokuncane akunavumeleka khona laphana ngoba sewutsheliwe uyadi kufuneka ulalele kusa kunawungena noma yini lengcolileyo lapha kanjalo kusho ukuthi ke manje kufuneka ukhonda ke introspection you look into yourself kuloku lokhulunywa ngakho ngilungele yini ekungeneni embusweni kaNkuluNkulu. uNkulunkulu uyasibida kuthi ngelibito la Kristu noma yini kulethe kuwe pray njalo in your prayer you touch on these things khona tino mhlambe which are glaring before your eyes kukhona timo letingano kodwa uyatenda letinto uthi ke angikusho lokho ngiphinza akunawungena yemkhulu akunawungena yemkhulu noma yini lengcolileyo lapho vuma yothembekile ulungile uNkulunkulu utakuthethelela awungengabadi ngoba akafuni ube singabadi funeka nje masho umoya longcwele cha ayihambi le ndlela babe ngithethelele ngiyavuma kanjalo ngiyavuma baba utakuthethelela ngoba yena wethembekile lokho lakufunako ufuna singene embusweni wakhe sonke kanjalo siyambonga uNkulunkulu ukuthi uyasikhathalela kakhulu ufuna siyongena embusweni wakhe sesimvumile Nkosi yami ungaba buhlungu kuthi Nkosi yami sesifika kuleso simo ngoba siyeda sona asikemi bathi ke sitha njengelisela yathatha kanti lo lento lena isahleti lampeleni wakhe uyabitelwa ukuthi we do introspection sincerely as we pray wherever we are ukhona tigungu ukhona ini uke uthi khulekele wena kuthi uNkulunkulu akuqeqeshe wena alone mine alone baba naku nginje yena wethembekile utawuseselela tono tethu sihambe siyongena embusweni ngoba ngiloko lesifunako yena uyafisa ukuthi ngenani embusweni wami kodwa lahlani lokho bese siyakhulekela letinto babe asikusuke lokhu empilweni yabo sizohamba ngalokufanele eKristu inkosi yethu la sibetele khona siyakhona aphinda siqinile asiqinise ngelivesi lapha ku17 uma sesiphumelele sibonga uyise uNkulunkulu ngalo Jesu asinikete yona uthi noma yini usinike lelo themba kuthi singenda noma yini singenda noma yini ngelibito la Kristu indvodzana yakhe noma yini umsebenzi noma yini siyakwenda ngeligama lakho kube ingxenye yethu lokhu sikwenda ngeligama la Jesu Kristu. Bese mase siphumelele kuloko bese siyambonga uNkulunkulu bakithi ngale ndvodzana lasinikete yona lena lesihlabela ngayo la kuthi siyakwenda noma yini ngelibito la sibambelele ngempela luthando lwethu bendolo lolumila enhlitiyweni lemhlophe luphindze lumele kunembeza lomsulwa simile ekukholweni lokungenako kungabadi ngoba ungakhanza ukuthi namhlanje lana labanye bethu it's not clear, it's not vivid, it's partial lokuthi lo uNkulunkulu ukhona man. Yeah, ngiyahlabela nje, ngiyahlabela kodwa sengaqiniseke ukuthi ngempela akasithe uNkulunkulu kuleso sigaba kuthi konke lesikwendako sikwende ngaleli bito la Jesu Kristu. Uma sesiphumelele siyabonga uNkulunkulu usifundise kuloko, siyambonga uNkulunkulu. Lapha uthi gwalisani kungithi ngemavi akhe siwagcwalise abe ingxenye kuphila kwethu lo bese kuba idoctrine yakho lokho uphila ngayo kanjalo uphila ngaleyo nto kanjalo ukuthi umthetho livi lakhe lingishayela umthetho ngakho ke ngibidele ukuthi ngililalele. Kwathi uNkulunkulu angasida sisekhona kanjalo sisondele kuye ngaso sonke isikhathi sibide ngeligama la Jesu siniketwe nje lona la bese siyethembeka kuloku lesicele kuye ukuthi utasendela kona sibe nokukholwa lokungancikateki kholo lokuphilako ngesiphambano wasifela uJesu Kristu. Siyambonga ngalamagama lamafishane uNkulunkulu lasinikete wona kwangathi uNkulunkulu angasisida asigcine kuko konke ngelibito lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen.